The stress of Wiesenthal's work and trying to support his family began to take a toll on him by the early 1950s. Mein Arzt hat mir gegen Schlaflosigkeit verschiedene Mittel gegeben. Und dann hat er gesagt, musst du suchen ein Hobby. Ich habe gesagt, ja, das mit den Nazis, sage ich, ist nicht genug. Sagt er, nein, von dem bist du ja schlaflos. Wiesenthal took to his new hobby with the same intensity he brought to his work. He was soon meeting and trading stamps with very serious collectors, including an Austrian baron who invited him to his home one evening in 1953. As they looked out at the view from the baron's palatial estate, Wiesenthal explained his line of work. The baron, who had been an anti-Nazi during the war, was quite moved. And then he remembered a letter someone had sent him recently from Argentina. Auf einmal lese ich, und weißt du, wen ich getroffen habe? Dieses Schwein Eichmann, der die Juden kommandierte. Er lebt hier und arbeitet für irgendein Wasserwerk. Nach etwa ein paar Minuten habe ich mich entschuldigt, bin auf die Toilette gegangen, habe mir aufgeschrieben, was ich gelesen habe. Wiesenthal sent the information on to Dr. Nahum Goldman, the chairman of the World Jewish Congress and one of the most prominent Jewish leaders in the world at that time. Und habe bekommen eine Antwort von einem seiner Assistenten. Und der fragt mich, ob ich die genaue Adresse von Eichmann in Argentinien habe. Da habe ich gesagt, vielleicht könnte ich sie herausbekommen. Ich hätte jemanden, der Spanisch spricht und zu dem ich Vertrauen habe, aber ich brauche $500. Die Antwort, wir haben kein Geld. Also der World Jewish Congress hat für das kein Geld. Wiesenthal was crushed by the response. In addition, the new realities of the Cold War were making the work of his office increasingly impossible. Simon decided he had no choice but to close his office. Ich habe 54 meine alle Akte, mit Ausnahme dem Fall Eichmann, den ich mir zurückgelassen habe, nach Israel abgeschickt. For the next few years, Simon worked as a teacher and a freelance journalist to support his family. But Eichmann was never far from his mind. Wiesenthal knew that Veronika Eichmann and her sons had disappeared from Bad Aussee. He began investigating and learned that Veronika was now living in Buenos Aires with a man named Ricardo Clement. But was this man Adolf Eichmann? There was no recent picture to prove whether or not he was. This dilemma was solved when Wiesenthal noticed a death announcement in a Linz newspaper for the funeral of Eichmann's father in early 1960. Da habe ich 2 erstklassige Fotografen genommen. Ich habe gesagt, ihr sollt mir die ganze Mischproche, alle, die dort sind, aber vor allem die Geschwister. Besonders sein jüngerer Bruder. Es war eine Ähnlichkeit, die man selten trifft. The photo was transmitted to Mossad agents already staking out the Clement household on Garibaldi Street in Buenos Aires. I had those pictures with me from Wiesenthal and could compare the men I saw near the house to the people he photographed at the funeral. Und eines Tages bekomme ich ein Telegramm von Yad Vashem und am selben Tag ist es im Fernsehen und ich sage zu meiner Tochter, sie war 15 Jahre alt, weißt Paulinka, ich weiß nicht, ob ich dir etwas hinterlassen kann, aber dieses Telegramm, wo man mir gratuliert zu Fall Eichmann, das sollst du behalten. Für die vielen Jahre, die ich niemals für dich Zeit hatte. Das alles kam mir so unwirklich vor, als der Richter Eichmann fragte, fühlen Sie sich schuldig?
האם אתה מודה או אינך מודה בפרט האישום הראשון? Im Sinne der Anklage nicht schuldig. Wissen Sie, der Richter müsste ihm 6 Millionen Mal fragen. I remember seeing him on television. It was broadcast during the Eichmann trial. It made a tremendous impression on me. This is when I started being aware of what he was doing. Simon Wiesenthal quickly became recognized around the world as the man who caught Adolf Eichmann. He wrote a best-selling book about the case, but did not mention the role of the Mossad. Wiesenthal had been asked by the Israeli government to keep quiet about the participation of its secret police. כשקראתי אחר כך את הספרים של ויזנטל, אני נדהמתי לקרוא דברים שלא האמנתי שהוא האיש הזה היה יכול להעז לעשות דבר כזה. He said, ich jagte Eichmann. He didn't say, I found Eichmann. He didn't claim that. And he did he did chase Eichmann. As for a fact, he was the only one who systematically tried to find him and worked on his family and on all the rest. He didn't. I read the book. I don't think he claimed anything that wasn't true. Aber die Sache Eichmann war eine Mosaik, wo Dutzende Leute ihre Steinchen gegeben haben. Ich kenne nur meine. Aber durch den Fall Eichmann wurde ich bekannt.